Halo kawanua, baku dapa lagi dengan kita di sini di channel Mulu Pidis. Oke, jadi hari ini kita mo reaction TikTok. Jadi for ngoni yang ada puasa, kita sarankan jangan bauni siang-siang di saat ngoni lagi puasa, karena ini bisa menimbulkan batal puasa. Yo, jadi ngoni skip jo dulu ni video, nanti sabantar pas so buka puasa ngoni boleh bauni, karena ngoni tau to kalu TikTok seperti apa dia video-video. Oke, apa ya, ta mo bilang for ngoni tetap jaga kesehatan, jangan lupa kalu kaluar rumah tetap pake masker, ne. Jaga jarak, social distancing, jadi kaluar di saat ngoni ada kepentingan penting sekali baru boleh kaluar. Tapi kalu nyanda penting-penting amat, badiam jo di rumah. Oke. Sebelum torang ba-react TikTok, intro dulu. Oke guys, jadi torang so mo ba-react TikTok. Mari torang reaction TikTok panas. Asik. Gila, anjay. So beta bilang to, jadi kalu ngoni ada puasa, bauni ni video siang-siang, ta so bilang, skip dulu, nanti bauni pas so buka puasa, supaya ngoni nda mo batal to. Dan ngoni tau kalu kita ba-reaction TikTok, nah, pasti, pasti panas-panas. Lia depe goyangan. Asik. To. Baru permulaan video, ta so kase yang panas-panas for ngoni penikmat TikTok. Nah, karena di channel satu yang pertama kita ba-reaction TikTok, sekarang kita so nda ba-reaction di situ. Jadi kita pindah di channel ini supaya lebih bebas torang ba-reaction TikTok. Oke. Torang lanjut dulu dengan video yang ini. Let's go. Tetap kita pe lagu andalan di TikTok ini. Asik. Uish. Ah, iya. Oh. Tuh. Mantap kalu gini. TikTok bagoyang, tapi nda terlalu hot. Jadi setidaknya ada depe batas. Karena apa? Kalu terlalu vulgar, bahaya pa ta pe channel. Oke, ulang guys. Kita suka lagu ini. Bagus. Asik. Toh, depe goyangan talalu lincah, guys. Lincah. Hei, ngoni, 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 jang bapikiran negatif, ne. Cukup bauni menikmati, tapi jangan sampe ngoni tabawa di kamar mandi. Oke, nah, next, lanjut. Let's go. Kalo ini sadiki-sadiki bule-bule lah, tapi orang Indonesia juga dia. Orang Manado, guys. Toh? Orang Manado, guys. Jadi ngoni boleh lia depe nama TikTok, ngoni ba-add pa dia. Atau ngoni boleh cari depe nama di Instagram. Orang Manado ini, guys. Oke. Ubi kupas. Ini tuh bilang ubi kupas. Asik. Talang luda ngoni. Talang luda to, talang luda to. Sabar, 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 sabar. Jangan terlalu serius. Santai, santai. Oke, yang ini, let's go. Oh, shit. Anjay. Nah. Oh, ada yang ketukan dua kali kata ya. Ulang, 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 ulang. Tuh. Ada ketukan dua kali, guys. Awas. Ya. Kiapa boleh begitu ya? Dia bisa kendalikan begitu kan? Terlalu anjay. Oke, yang terakhir juga kita kasih yang ini nih. Nah, napa dia? Asik. Nah, kali ini terlalu lentur gitu barang. Asik. Tuh. Lentur sekali depe badan. Dia bae-bae, dia bae-bae. Terlalu lentur depe badan. Asik. Toh? Sampe situ jo kita pe reaction TikTok. Jadi nda terlalu panjang supaya ngoni nda pastiu, terus menikmati juga. Dengan sekali lagi, jangan bauni di saat ngoni ada puasa, karena ngoni tau to, kalu ngoni TikTok pasti ngoni akan berpikiran-pikiran yang hal-hal yang negatif sehingga bikin ngoni pe puasa itu batal. Nah, makanya kalu ngoni ada buka ni video pada saat bulan puasa, ngoni boleh skip, bauni nanti so buka puasa. Oke? Main aman. Jangan lupa bantu support, like, share, komen kalau ngoni suka ni video. Dan torang baku dapa ulang di next video selanjutnya.